Siemanko, jestem Kirstwi i witam was na moim pierwszym unboxingu nowego laptopa. Więc tutaj musimy przecinać. Już sobie pozwoliłem wyciągnąć z pudełka, żeby was nie zanudzić. Jak to by tu? Poczekajcie. Czekajcie. Tu muszę pokminić. Dobra, to. O! No i oto jest nasz laptopik. Ten laptop Asus, jak chcecie nazwę, to Asus ROG GL552. Mój nowy laptopik. To jest mój oficjalny sprzęt, nowiutki. Poczekajcie. Dobra, weźmiemy was tak. To tutaj mamy, poczekaj, co to cię? Nie wiem, co to jest, ale ja tu szukam. O! To jest tak. Ładna się jest, dobra. Ja to muszę się składać. To jest to do tyłu, poczekajcie, muszę to zmontować tu. Co ja odwalam, nie? Niestety mnie nie widać. Ale ja pierdzielę, jak się przestraszyłem. Ja to tak zrobię. O. Ała. Sobie pozwolę tu zamontować. Dobra, mamy laptopika. Mogę wam pokazać. To jest mój oficjalny sprzęt. Na razie. No, ja nie potrzebuję takiego drogiego sprzętu, chociaż to kosztowało 4000, ale dobra. Nie? Mamy także ładowarkę od Asus. I teraz może go uruchomimy. Tylko Republic of Gamers. Dobra, tak się uruchamia nasz laptopik. Muszę wam to pokazać w taki sposób. Nie. No. Będę wam musiał to tak pokazać. Klawiaturę sobie odsunę, a myszkę sobie podłączymy. Myszkę sobie podłączymy już od razu. Będzie laptopik. Tu będzie myszeczka. Dobra. Czekajcie, ja tu od tamtej strony tak muszę przełączać. Dobra. Jak widać, laptop mi się uruchamia. Kurde, klawiaturo! Podświetl się. Ale to jest piękne, nie? Mi się to podoba. Może wam coś o nim powiem. Ma Intel Core i5 GTX 1960 i ja tak bardzo za no, nie umiem się wysłowić. No z komputerem mi się tak bardzo nie znam. Coś tam trochę wiem, ale włącza się. O! Dobra. Poczekajcie. No ja tylko muszę to... Nie będę wam z tym nudził, więc tylko to zrobię i koniec.